hpung shawa zuphpawng mung bai du ra ai. Mung myit sinli ga, Lashu buga kaw na yawng hpe, kabu gara le, sumsai myi man hte yawng hpe hkap tau la nga ga ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, Muna Kyik Hkai magam dap kaw nna shiga ni hpe leng shalai ya nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga. KBC 39 lang na hpung shawa zuphpawng kaba a matu hkyen lajang da ai zuphpawng ginra rai nga ai. Ndai shara gaw zuphpawng sa manam ni myit si myit sa hte yup hkrung sa na matu shara rai nga ai. Zuphpawng ten hta hkumhkrang hkam kaja lam a matu laksan hkyen lajang san da ai shamai shatsai ginra rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai shara gaw zuphpawng sa manam ni yu hka ja matsing la na matu shabyin shatai ni kaw na hkyen lajang da ai madun gawk rai nga ai. 39 lang na, KBC hpung shawa zuphpawng mung bai du ra ai. Mung myit sinli ga, Lashu buga kaw na yawng hpe, kabu gara le, sumsai myi man hte hkap tau hkala.